I pahn patohwan weliandi sapwellimatail minimin mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, oh pahkihda program wet me adaneki Protestant Hour. Mwohn ei pahn patohwan doudouda, I men wia tungoal sakaradahn wahu ong Samatail Koht, erekiso en Pohnpei, nan isonahnken kan, likend kan, nahnalek kan, nahnken ei, oh lapalap koaros en sapwellimatail tiahk, sapwellimatail mwomwohdiso, oh pil sapwellimatail government, national government, state government, oh municipal government. Pil ei tungoal wahu doke mehlel ong koaros me wahu konehng en dokedoke. Nan sapwellimatail kaweid en menseng en rahnwet, rahnwet nin duwen atail mwahngih oh wehwehki me e adaneki Rahn en Pahpa, Father's Day. Mwekid wet tepda pahr 400 samwalahr, ahpw mehlel wasa me record sansal ie sang wehin Isip, Papilon ape. Pahr 400 samwalahr aramas akan kin wia Rahn en Pahpa. Dahkot Rahn en Pahpa? Lepin padahk audepan mahsanih me pahpa men uwen katepen en aramas emen, pahpa men, laudsang katepen aramas 100. Pwehki e kin sewesehda anahnen seri. Seri koaros kin anahne pahpa. Emen semen me adaneki Sigmund Freud, e mahsanih, keieu me kin kakehlada seri men, ma pahpa men pahn kin kaitarala ah tungoal anahn. Rahn en Pahpa tepda nan mwehi kapw wet, ansou me Civil War wiewiawi nanpwungen Amerika. Emen peinakapw me adaneki Sonora Smart Dodd, ih me tapiada mwekid wet. Eh tungoal pahpa kin iang sounpei en Civil War. Eri ansou me ah tungoal pwoud naitikihdi seri kawan emen, liho mehla. A peinakapw Sonora Smart ahpw kin tehtehk duwen ah pahpa oh e kin apwahpwalih irail seri wenemen. Uwen ohl e kesempwalki eh tungoal seri kan, e resign sang wia sounpei, oh ih kin ihte me e kin wiewia apwahpwalih eh tungoal seri kan. Eri, serepein menet kin patopatohwan de kilikilang mwekid en eh pahpao oh kesekesempwalki, oh ih medewehda me e inenen konehng mehlel aramas en koasoanehdi ehu rahn pwehn wauneki oh kataman duwen kesempwal en pahpa men. Pwehki e kilangada rehn eh pahpao, de patohwanda rehn eh tungoal pahpao, duwen kommwad en apwahpwalih seri kei nan ansou apwal, pwe mahwen wiewiawi ansou. Ohlo manokehla pein ih, sohla katapaniki dahme mwahu ong pein ih, ahpw dahme katapan mwahu ong nah seri kan, pwehki duwen ah limpoak ong nah seri kan. Eri, e medewehda me e pahn pekihda wehin Amerika de aramas akan ren koasoanehdi ehu rahn me pahn kak doke Rahn en Pahpa. E tepda nan Suhn 19, 1910. A nan 1924, President Calvin Coolidge e proclaim de pakairkihda me Rahn Sarawi kesiluh en sounpwong en Sulai pahn wia Rahn en Pahpa. Mwekid et wie wekwekdekla ahpw e pil kekehlailla. Pwe nan 1926, ehu committee wiawihda New York, oh irail koasoanehdi me re pahn kin wia rahn ehu nan pahr ehu, en kataman Rahn en Pahpa. Pil kohkohdo lel nan 1956, ehu resolution wiawihda sang Congress en Amerika, me koasoanehdi me ehu rahn pahn koasoandi pwehn wia rahn en pahpa. A nan 1972, President Richard Nixon wiahda ehu koasoandi de kamanahla me rahn sarawi kesiluh en June pahn wia rahn en pahpa. Eri, ih rahnwet me kitail inenehdi me kitail pahn kasarawi kataman duwen rahn en pahpa. Rahn en pahpa nan pahr koaros e kin kamwengkohruhr a pil, e pil apwal. Pwe rahn en nohno, seri kan kin kohl arail nohno. Ahpw re kin, mie wekpeseng en kohl telephone, re kin nda collect, oh collect me ma I kohl ei pahpa, collect ih me pahn pwain. A ma I sohte collect kohl, a ngehi me pahn pwain. Eri, rahn en nohno, seri kan kin kohl arail nohno, oh irail me pein pwain. A rahn en pahpa, pahpa me kin pwain. Eri, ekei pahpa nda, eri, I solahr mwahu rahn en pahpa. Pwe re kin kohl kalaudehla nei pihl. Ahpw iet ehu karasepe me kamwengkohruhr, kumwail mwahngih ohl me adaneki Bill Cosby. Nah seri limmen. Emen seri ko kin peki tala 5. A re kin nda, Ip, kihdo nei tala 5, pwe I pahn kohla pwainda kisin package ong ei men wauneki oh wia rahn en pahpa ong uhk. Eri seri limmeno kin kohpene, oh irail kin donate tala 5, irail pwainda, a luhwe ka re naineki. Ohl ese me re kin donate pene tala 5 pwainda kisin package wahla rehn arail pahpa, a arail pahpa kin idek, a ia luhwen sis me I kihong kumwail? Pwe e kihong emen limau, emen limau, emen limau. Ehu soangen loalokong en seri, e kamwengkohruhr mwo. Madamadau irail men wia mehkot ong arail pahpa. Eri, ih duwen me kin wiawi nan pahr koaros. I sohte patohwan ia mwomwen atail kin wia Pohnpei. Mwein kitail kin kamadipw, mwein kitail kin um, kitail patohla nan hotel ape de nan imwemwe. I sohte patohwan. Eri a, iet me Pwuhk Sarawi mahsanih oh I pahn patohwan wadek. Pwuken Deselonia Keieu, irelaud 2, iretikitik 10 oh 11, 12, e mahsanih: Eri kumwail me at sounkadehde oh pil Koht, duwen mwomwen at mour nanpwungamwail me pwoson kan, at mour me mwakelekel oh pwung, oh sohte kin sapwung kis mie. Kumwail pil ese me se kin apwalih emenemen kumwail duwehte sahm men de pahpa men eh kin apwapwalih nah seri kan. Se kakehlai kumwailla, se pil kamwahwih kumwailla, oh se pil kangoangehkin kumwail, kumwail en momourki mour me Koht kin ketin kupwurki. Kumwail mwahngih, ih lepin mahsen siluh wet me kesempwal. Se kakehlai kumwailla, se kamwahwih kumwailla, oh se kangoangehkin kumwail, kumwail en wia soahng koaros me mwahu oh me pwung. Ni mahsen en wai, mahsen pwukat kesempwal. Pwe ih mahsen en wai mahsanih exhortation oh security oh comfort. Pahpa men kin anahne en kamwait nah seri kan, de tungoal seri kan. Kamwait kaidehk kokohriengte de wehwehki rongorong anahnen nah seri de tungoal. Koasokoasoiong nah seri de tungoal akan. Mwoadomwoadohng nah seri. De iang nah seri de tungoal seri kan, irail wia tungoal. Rahn pwukat, wekila douluhl. Mahs peneinei ehu kak mwohdpene ansou tehkis oh tungoal. Met soh, ma seri ehk, ansou pahn pak 10, aramas pahn mwekimwekid nan imwen mwenge, de nan arail tungoal wasahn tungoal. Kitail pahn tamanda emen rehn John Kennedy, me adaneki Edward Kennedy. Ansou me e mehla, nah seri kan, emente kasalehda dahme re kak tamatamanki arail pahpa. Emen nah pwutak koasoia, ih me I kin tamatamanki ei pahpa, se kin kohla epiep, se kin kohla mwemweit, se kin mwadong. Ih me tamataman duwen soahng kan me eh pahpa patapatkihong, kin ehukihong. Eri duwen atail pahn kamangaiala pein kitail en kak kansenamwahwih de kak kamwail sapwellimatail de atail tungoal seri kan. Ehu mahsen exhorted, e pid security, e pid tetehk kahpwal me pahn lelohng nei serio, a I en kak sewese oh perehla. Ansou koaros pahpa men anahne karakarahniong ah tungoal seri. E anahne sewese, e anahne kaukawih. Pwe pahpa men me pahn karakarahniong ah tungoal seri, e kihong serio koapworopworen me e safe, sohte kahpwal pahn lel. I pahn karasaraski pein ngehi, maing ko, pwe ketin kupwurmahk. Ehu pak lapake wiawi. Ansou me Omar ohla, Iohlape, pil lapake tangada nan at tungoal ihmwo. Se kin uruhr nan pil, lel ni at tungoal pwukiehk. A ei tungoal kisin pwutak ni sounpar 3 de 4, wasa kis me I pahn alialu sili nan ihmwo, a pahn tangala kolokol peh, pwehki e anahne secure, e anahne security, anahne emen wehwehki me e sohte pahn lelehng kahpwal. Kahrehda e kolokol ei tungoal peh, e karakarahniong ie ansou me I alialu sili nan ihmwo. Keieu, pahpa men anahne en kansenamwahwih, en kamwail anahn en ah tungoal seri. Keriau, e anahne en perepere doandoaresang kahpwal. Oh kesiluh, seri men anahne limpoak en ah pahpa. Pahpa men anahne kasalehiong ah tungoal seri me e poakohng. Oh seri men anahne ese de wehwehki me ah pahpa poakohng. Duwehte nohno, ahpw kitail pil manokehla ma de meleilei nohno. Wasa siluh pwukat kasalehiong kitail me duwen kesempwal en pahpa. Ma kitail pahn kamwadangala, karuwaruhla oh kupwukupwure duwen pahpa rahn pwukat nan mwehi pwukat, kitail kak pein kairoir, tehk ma ire pwukat mie. Ma kitail kin kamwail, kansenamwahwih anahn en seri kan, de kitail kin perepere seri kan sang kahpwal, de kitail limpoakohng sapwellimatail seri kan de soh. A pwe pwukat pein kitail pahn tetehkohng pein kitail, pein kitail pahn pipihdekiong pein kitail, ma kitail kapwaiada de soh. Dahme seri men kin sengisengki? E kak pwuralahng ire pwukat. Seri men kin sengiseng pwe e sohte diarada kaiterpen anahn pwukat. Anahn pwukat sohte kaitarala nan ah mour. Seri anahne pahpa en kihong de kamwakamwail ansou koaros, kihong eh anahn en me pweida. Seri men anahne pahpa en perepere ansou koaros. Seri men pil anahne limpoak en pahpa. Kaidehk I patohwante pahpa, pil nohno, ahpw sapwellimatail ansoun nohno nekier nan sounpwong teio. Eri, ma soahng pwukat pahn pweida sang pahpa men, pwopwoud ehu uhdahn pahn pwung, mehlel pene, poatopoat. Dahme kin kasapwungala soahng pwukat? Mweipeseng en pahpa nohno, mweipeseng en pwopwoud kan. Eri ih me kitail pahn tete pwe ansou me pahpa oh nohno pahn mweipeseng, a pahn wekid mouren serio. Me mehn wai kin mahsanih, a pahn wekid emotionally, psychologically, mentally, oh spiritually. Pere pahieu pwukat nan mouren seri me pahn wekidekla. Apwal, maing ko, ma mie ansou kitail kak katikati soahng pwukat, kitail pahn diarada, ih me kahrehda kahpwal tohto mie nan Amerika, kahpwal tohto mie nan Pohnpei, pwehki soahng pwukat. Eri, I pahn patohwan kairala, oh ngehi wia ekis kapehse, pwehki program wet e mwomwen kapw me wasa tohto me kumwail mehn Pohnpei kan ketiket de patopato ie kak iang alehdi program wet. Ngehi Wahnpoaron Andrew Wilson, Senior Pastor en Kepin Dau Delour. Kepin Dau Delour ehu mwomwohdiso en Madolenihmw me patopato Lukup. Oh iei tungoal pwukoa en nan sapwellimatail minimin mwomwohdiso en Krais en apwalih program wet Protestant Hour. So I pahn pwurehng luke koaros ong Rahn Sarawi kohkohdo, June 21, oh sang mwurin June 21 patohla, program wet pahn kin patohda nan wehwe, oh kumwail ketin tetehk oh iang kapakapai doke, oh iang karokaronge. I pahn patohwan kaimwisekala, oh I pahn patohwan sakarada ni kapakap. Oh Maing at Kaun, komwi me eripit, komwi me mwahngih mehkoaros. Komw ketin kaweid kiht pahpa kan, pwe at pwukoa ong at tungoal seri kan me komw ketikihdo. Komw me ketikihdo seri pwukat pwe sen kohwahki oh papahkihong komwi. Sen kak wiahda karasepe mwahu, sen kak apwalih irail itar, sen kak perepere irail, sen kak kaitarala arail anahn oh mehlel keieu kesempwal, sen kak poakohng sapwellimomwi seri pwukat me se kohwahki. Kapaiada pahpa koaros, pwe pahpa koaros en kak mwahngih de patohwan pwukoa kesempwal me komw kilelehiong pahpa koaros de emenemen pahpa en pwukoahki oh apwahpwalih ehuehu peneinei, pwe seri kan en kak kekeirda mwahu oh ren pil kak ahneki kapai en seri mwahu nin duwen omw ketin koasoanehdier. Kapaiada program wet, kapaiada irail akan me karokaronge, pwe nin duwen loulou me mahsanih, mweimwei en pweida sampah duwehte nan. Ih met maing, me I weliandi kiht koaros me peipeiong program wet. Kapaiada mepwukat koaros, oh se kapingki mepwukat koaros ni mwaren at Kaun, at Sounkomour, oh at Soundoar, oh at Sountomw Lapalap, komwi Sises Krais. Amen.